الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гӀолохъаби, гӀайиб гьабуге, гьанир нужер заманги хвезабун, гьанир АхӀиялдаса тӀасаги лъугьа. Нужедасаги Аллагь разилъаги, нужедаги баракат лъеги, балагьасаги цӀунаги. Цинги нилъехъе гьоболлъухъ рачӀун руго доб Ассаламалъул старший МухӀаммад, Куштибиров МухӀаммад. Цинги данделъиги буго нилъер Ассаламалда хурхараб. ТӀоцебе гьасие кьезе бокьун буго рагӀи, кинаб пайда Ассаламалъул бугеб, цинги кин гъоб тӀибитӀизабулеб бугеб, гъолъие кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб, цо общее представление гъолъул бицен бокьана. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьари буго нужеда гьаб Рамазан моцӀалъ, аварагасул хӀадис бугелъул, щибаб рузман сордоялъ гьаб газета цо миллионалде тираж бахагин абун дугӀа гьабейин гьарула нужеда. Гьаб сагӀаталъ жани дица нужеда бицилаха жакъа къоялъ гьабун бугеб хӀалтӀулги ва гьабизе ракӀалда бугеб нужедасан къваригӀараб кумекалъулги. Жакъа къоялъ гьаб ахирисеб анлъго моцӀалъ 80 тысяч букӀараб тираж газеталъул бахана, 140 тысячалде бахун буго гьаб сагӀат. 140 азаргоде. Гьанже цебе бицунан гъов ЧӀикӀаса кӀудиясухъе рачӀараб мехалъ редакциялса, гъос цӀехолеб букӀанила, гьадигӀан тираж бугин журналалъул, гьадигӀан тираж бугин Ассаламалъулин абидал, дос цӀехолеб букӀун буго къватӀиб гьагъаб центральный регионал Россиялда гъубахун чамин тӀибитӀулеб. Гьанир нилъер гӀалимзаби ругин, дибирзаби ругин, добехун цӀакъ цинги загӀипго бугин гьелъул иш. Гьаб сагӀаталда жани гьеб 140 тиражалъул буго, 80 тысяч буго гьаб нилъер Дагъистаналда. Гьанже гьеб киб бугебин абунани, нижеца цел лъолаха лъабго хозяйствоялда гьоркьоса, нижеда чӀахӀияз абуна, цо навязание ккечӀого букӀине, цо лъабго хозяйствоялда гьоркьоса цо чи, лъабго рукъалда гьоркьоса цо рукъ подписка гьабизейин абун. Гьеб нижеца цебе лъураб задача гьаб мугӀрузул 12 районалда тӀубана, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе. Гьединго гьеб цебе лъураб задача тӀубана город Кизилюрт, Кизилюртовский район. Гьединго гьеб задача тӀубана Бабаюртовский район, лъарагӀазул росаби хутӀун, гьанже гьенибги гьабулеб буго. Цинги Кизляр, Нагай, Тарумовка, город Кизляр район. Гьеб план тӀубачӀел бакӀал хутӀун руго Махачкалалда, Каспийскалда, Дербент, гьагъаб Южный Дагъистаналда. Южный Дагъистаналда кӀиго район буго, Курахскийги, почти третий месталда щвана, гьеб лезгиназул район буго. Гьениб нилъер лъаратӀесев Шамил, нилъер дибир, цо дибир гъов вукӀиналъ бихьулищ нужеда гьениб бугеб? Гьагъаб почти третий месталда ккана гьеб подпискаялъул хӀакъалъулъги. Гьединго Агульский район, гьенибги план тӀубан буго. Руго гьеле гьел хутӀарал микьго районги кӀиго городги, гьениб гьабизе къваригӀун буго хӀалтӀи. Жакъа общий нижеца задача лъун буго Южный Дагъистаналда 33 азарго подписка гьабизе. Жакъа почти гьеб 10 азариде бахун буго. Гьанже нужеца пикру гьабе, гъура гӀемерал гӀадамал руго, нилъер гьанир как баларев чи редко къанагӀат гурони вукӀунаро, вообще вихьулароха, вихь баларев вугониги гъос бахчула. Дора руго, целый районал руго, ну, почти 30 тысяч населения бугеб, батила цо азарго чи ватилаха гьенив гьоркьов как балев. Гьанже как балев чи гьабиялъун рикӀкӀун дос. Гьанже гьединаб проблемаби руго гъура. Гьанже, диналъул вацал, нужеца пикру гьабе, гьаб сагӀаталда жани нилъеца яхӀги бахъун, гъоб дица абулеб букӀана, гъоб Южный, Юждагалъул Кизляралдаса ритӀун рукӀана дица гӀолохъаби подписка гьабизе. Щуго машиналдаги рекӀун Рутульский районалде. ГӀезегӀан подписка, где-то 200 гӀанасе подпискаги гьабун рачӀана гъол кӀиго-лъабго къоялда жани. Гъол гӀолохъабацаги абулеб букӀана Магарамкентский районалда, гьагъал магӀарулал рачӀараб мехалъ, гьале къватӀисаги рачӀун ругин, жедееги бигьа букӀанила гьеб подписка гьабизе, гьеб реально подписка борхулеб бугин абун. Гьанже дица нужее пример босила, цо Дербентский районалда Билиджи росу букӀана, почти вагьабиязул жани гурони щибниги жо гьечӀеб. Гьанже дица цо тукенги бугев, машинаги бугев чиясда абулев вукӀана, муфти кӀудиясухъе щварабго, Дица гьасда абулеб буго, ну, дица абулеб букӀана вообще гъосда, мун хӀалтӀизе ккола Аллагьасда цебе, дуца жаваб кьезе ккола, Аллагьас дуе тукен кьун буго, Аллагьас дуе машина кьун буго, Аллагьас дуе гьале херал эбел-эмен кӀиялго хвана гъосул, гъозул мунагьал чураги. Цинги дица абулеб букӀана, гьалги раче, вас, гьазиеги кири букӀинари, щибаб гали рикӀкӀун, дагӀваталъе аварагасул хӀадисал, аятал щвезаризе иналъул гьасие кири букӀинарищ? ХӀасил гӀенеккулев вукӀичӀого, жив цӀаларав чи гурила, нуж цӀаларав ругила, жинца щибила гьеб бицилебин абун. ЦоцӀул муфти кӀудиясухъ ккарабго дица абуна, дица абулеб бугин гьасда, мун гьаб росулъ ислам тӀибитӀанин абун, почти 20 километра, аскӀоб 10 километра бугеб росулъе ине ккеларищин абун, гъоз вагьабияца гъол махсарада кквезе цезе бегьилищ? Гьанже гъос абуна, ислам всё равно цебехун ине бугила абуна муфти кӀудияс гъосде. Амма дуца гьабунани, исламалъе квер бакъанани, дуего лъикӀ бугила. ТӀокӀаб жо абичӀо. Гьагъас абуна, жиндир гъира бачӀанила гъолдаса хаду, ислам и так инаги буго, амма дуца гьабуна дуе кири букӀинин абун. Гьанже байбихьана гьав ака машинаги гъо жидер эмен, эбел, херал чагӀи под 70 букӀанаха лет, гъолги рачун, цоя цин эбел ячун, цин эмен вачун. Гъос абулеб букӀана, гъол херал чагӀи рачан мехалъ, гӀадамаца подпискаги гьабулеб букӀанила жидерго рахьдал мацӀалда бицараб мехалъ. Гьагъаб подписка гьабун, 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 гьагъаб газета гӀезегӀан почти 300-деги бахана, доваса цо футболист, спортивный гӀолохъанчи цӀализе лъугьана мадрасалде. КӀиго соналъ цӀалана дов, вачӀана дова квартальный машгитал дибирлъун чӀан. Гьанже цо заманалдаса цо Аллагьас гъов центральный машгиталда дибирлъун ккана дов. Хъвана газета «Ассалам», гьагъабги цӀалун цӀалдезе вачӀана. Гьанже гъобго суал дие бокьун буго нилъее кьезе, нилъер мугӀрузул районазде. Гьале мурадги вуго, гьаниб 12 тысяч букӀана планхалъун, почти 14 тысяч газета гӀун буго гьаб 12 магӀарулъиялде. Гьанже суал буго, нилъер диналъул вацал гьагъаба Южный Дагъистаналда ругел нилъер диналъул вацал дагъистаниял, ва какги гьечӀо. Гьанже дун щвана цо Куштил абураб росулъ, Хивский районалъул Куштил. КӀиго чи ватана рузманалда. Ниж гъура, нижеца цо дагьаб цебе мероприятиеги гьабун, гъоб гьитӀинаб росу гуро, гьезда кӀудияб нусиялда хадуб хозяйство бугеб росу буго, кӀиго чи ватана. 12, анцӀила хаду чи чӀвана гъозул. Гьаб салафи-вагьабиязул гьаб жоялде ккун чӀвана. Гьанже гъол чӀвараб мехалъ, гьанже дун дов вачӀараб мехалъ, дида вуго абулев: «Зачем снимать, брат? Туда-сюда», гьал хӀинкъун ругоан уже. Дов машгиталдасаги, гьагъаб диниял чагӀаздасаги. Гьанже гьагъадинаб положениялда вуха, дибирги васги цо Махачкалде анин абунаха гъоз, ункъо чи вуха гьезул рузманалде вачӀунев чи. Гьагъ хутӀараца я как гуро, я жо гуро. Гьанже нилъеца, диналъул вацал, къиямасеб къоялъ гьанже дица гъобго суал кьолеб буго нужее. Гьале мутагӀилзаби руго гӀелму цӀаларал. Цинги, гьале цинги, бегьуларищ нилъ риидал августалъ, гьале Абу-Бакар руго, гьав чияс нужее бензин тӀезе гӀарацги буго, нижехъ букӀичӀоха гӀарац, лъаратӀа данделъи гьабуна, хъвана 54 чияс цӀар. Шамильский районалда лъеца бакълъухъ гьабуна, 54 чияс фамилия хъвана. Цояс абулеб гъолъ, жив лъагӀалица инила, цояс абулеб жив анкьалъ инил абун. Вообще гьаб идея букӀана ХӀасан-хӀажи гьанив угеб мехалъ, дун гьасда аскӀов вачӀана, ХӀасан-хӀажияб цо газетаялъул жойин абун, дир тӀоцебе, лъай-хъвай тӀоцебе ккана нижер. Гьас абулеб буго, дуе щибила къваригӀун бугеб? Дида бичӀчӀо тӀоцебе гьас, конкретно щибила къваригӀун бугеб? Дица гьасие цо халатаб хабар бицунеб букӀанаха. Гьас абулеб буго, конкретно щибила къваригӀун бугеб? Дицаги абуна гьасда, дие 120 чи къваригӀун вугин, мун вугин горный территориальналъул старший, дие щияб районалдаса 10 чи къваригӀун вугин, вахъун къватӀивгун центральный регионазда, Иваново, гьагъал батӀи-батӀиял районазде, областазде инеги ун, областной представительзаби къваригӀун вугин. Гьанже гьав ургъана, ургъизегун гьас абуна, давайла мун, гъол район дибирзаби ракӀарараб бакӀалда Шамилхъалда вачӀине кколев. ВачӀана, бицана, цо дагьаб билълъанхъичӀо нижер гъоб. Гьанже билълъанхъугутӀиялъе, может быть, дирго ният бацӀцӀадаб букӀун батилароха, ана заман гъолдасаги, гьанже ахӀана дица ХӀасан-хӀажияв, гьас абуна дида, давайла цин росу-росабалъеги ун, кӀалъазе ругила гӀолохъабазде. Гьеб мехалъ тӀоцебе, иншаллагь, бакълъухъ гъобаса байбихьилин абун. Цо дагьаб гьоркьоб заманги ана, цо бащдаб лъагӀел, кигӀан заман араб? ГӀедегӀан заман. ГӀедегӀан заман ана, ахӀанца гьасухъе гьагъаб нилъеца гьабизе ракӀалда букӀараб жо гьабилищ? Гьасги абуна, вачӀи, ахӀана. АлхӀамдулиллагь, жакъа къоялда нижеца ЛъаратӀа, Шамильский районалде, ЧӀарада, Гъуниб, цинги цоги-цогидаб Гумбет, гьагъал гьаруна данделъаби 200, чан чи гӀун вуго? 210. 210 гьанасев чи гӀун вуго, гӀолохъаби гьел дагӀваталда ине жал хӀадурал ругин абун. Ва гьединго буго ЛъарагӀ, Карабудахкентский район, Кумторкалинский район, гьагъал лъарагӀазул районалги руго слабый. Ва гьединго руго Даргиназулги Избербаш, цинги цоги-цогидал Акуша, гьагъал районалги, гъораги руго слабый, гъобаги буго кумек къваригӀун. Цинги хаду тӀоцебе къваригӀун буго нилъеца Дагъистаналдеги, гьеле гьел магӀарулалъиялда план тӀубараб гӀадин, жеги 80 тысяч тираж цӀикӀкӀине бегьула Дагъистаналде. Южный Дагъистаналда гьабулеб буго гӀадамаца подписка. 23 тысячи Южный Дагъистаналда, Махачкалалде гӀемераб проблемаби руго, гӀадамал рокъор ратулел гьечӀо. Гьале цо 100 девятиэтажка букӀа, пятиэтажка букӀа, 100 хозяйство бугел рокъоре араб мехалъ, 30 чи гурони рокъов ватулев гьечӀо. Ватараца подписка гьабулеб буго, почти половина бащдаса гьабулеб буго, амма рокъор ратулел гьечӀо дол. Выходноялъ аниги, кида аниги захӀмат буго, гьанже кватӀун 12, цо 10 тӀубараб мехалъ, гӀадамал рокъор рачӀунел, 10 тӀубараб мехалъ кӀутӀизе бегьулеб гьечӀо. Всё равно жалоба раккулел руго гӀадамазул, жалила уже кьижизе рахараб мехалъ нуж щайила рачӀунел абун. Гьанже ЧӀарада районалъул щибха гьабураб? ЧӀарада районалъул молодёжный организацияги районный дибирги вачӀун гьабуна данделъи Махачкалде. Махачкал данделъиги гьабун, гьаз хъвана щибаб росдал гъура ругел чагӀазул списокги гьабун, звонитги гьабун, щивасухъе кӀалъан, 1000 подписка гьабуна ЧӀарадисес жедерго районалъул Махачкал чӀарал чагӀазе. Гьанже гьединго нижеца хӀукму гьабуна Гъуниб. Гъунибги, гьединго Хунзахъ районалъулги сон данделъи букӀана, гьезги абуна, жедецаги жедер Гъуниб районалъул, Хунзахъ районалъул, Гумбет районалъул районный дибирги ахӀун, данделъиги гьабун, гъура Махачкалда ругел чагӀазе гъодин цинги подписка гьабизе. Гьединго гьари буго нужедаги, гьале районный дибирги вуго, цинги нуж гӀолохъабиги, молодёжный организацияги буго, цо Махачкалде данделъиги гьабун, Шамильский районалъул росабазул списокги гьабун, щивав росдал старшийги вищун, гьаб Махачкалда чӀарал чагӀазеги къваригӀун буго тӀоцебе Шамил районалъул Махачкалда чӀарал чагӀазе подписка гьабизе. Щайгу Махачкалда нилъеца доб бачӀунеб гӀисинал гӀолохъаби школалда насвайила буго, спайсила буго, батӀи-батӀиял жалазде ругьунлъулел руго. Ва амма рокъоб газета щиб гьабилебин абуниги гьедин букӀунеб гьечӀо доб. Гьале КъахӀисе МухӀаммадица абуна, жинца цо дальний жиндир гӀагарав чиясдейила, ва вехе чӀарав цинал иш осив кколевали дальний гӀагарав чиясде чамго нухалъ абунила рузманалде хьвадиялъул. Гъос видеоялдаги бицун букӀана гъоб. Гьанже бицун, бицун, гьанже цо къо жинца цо кодоб букӀанила газета кьунила гъосухъе ман цо цӀалейин абун. Цо лъабго моцӀидаса жинда рузманалде вихьанила. Гъос абуго, цӀаланила гъоб газета, цӀаланила, гьадинги букӀунеб гъоб. Например, гьав Мурадица, дица, нужеца вагӀза гьабулеб бугони цо чиясе. Гьанже всё-таки дов балагьулев вуго, цо чияс гьасие малъулеб буго. Гьагъадин цо къабуллъуларого букӀунеб буго. Амма газета цӀалулеб бугони жинцаго чияс. Босе босун жинцаго цӀалана хӀадис, жинцаго цӀалана мунагь щиб кколебали. Гьанже гъосда кколеб буго, жинца цӀалана, жинда рагӀана, жинда лъана абураб гьагъадин цо бигьаго вачӀинав вуго чи. Гьанже дица гьелъул кириялъул бициларо, щай гьав букӀарав районный дибирас, дица гьазда абулеб букӀана гъоб, гьес гьаб букӀиз кколеб къагӀидаялъ гъоба данделъиялда бицана, гьеб газета тӀибитӀизабиялъул гьелъул бугеб кири, гьес абунаха, гьанже цо чияс, мисалалъе босун, Южный Дагъистаналдегун газетаги хъван, дов чи как базе ругьунлъанани, гьав чи сабаблъун. Гьагъас рарал каказулги, гьагъас малъараб жиндирго лъималазда какги, гьагъаб киналъулго кири щвелила, гьев нужер вукӀарав бывший районный дибирас бицарав гьазалса гьагъаб газета хъвазе арав чиясе. ХӀасилу калам, итого къваригӀун буго Южный Дагъистаналдаги, Хасавюрт, Буйнакск, Буйнакский район гьагъаба поддержка. ЛъагӀалида жани цо кӀиго къо, лъабго къо, риидал мутагӀилзаби, цинги нижеца проездалъухъ кьезеги, цинги машина, квен, добеги нахъеги гьеб нижеца организовать гьабила. Ахиралдаги завершениеги къваригӀун руго, минимум 10 чи Шамил районалъул 10 чи къваригӀун руго центральный регионазда ине. 10 чи къваригӀун руго, например, Ивановалде чи гьечӀо, ну, бокьараб бищизе бегьула гӀолохъабаца. Цо нужер районалъул гӀадамал ругеб бакӀалда, валла, жив гьаб областалде ина, гьаб регионалда инин абун, жедецаго тӀаса бищизе бегьула. Гьанже 1000 газета дос хъванани, 35, 45-лъи бичула гъоз газета. 10 рублей редакциялда кьола, 5 рублей доба вугев региональный представителасе кьола, цинги 10, 30 рублей гъози. 1000 газета до 15 числаги, хадус 15 по 30-ги, 2000 газета общий бичидал, гьесие щола 60 тысяч рублей. Руго нужер районалъул, дов Мурад, щиб росулъ ккола? Шамильский районалъул. ТӀелекьа. Вот балагьизе бегьула нужеца, ТӀелекьа вугев Мурадихъе, гъов тана гьанже СКФО-ялъул старший. Цогиги нужер районалъул вуго, дида росу-осул лъаларо, МахӀмуд, МахӀмуд Махачкалда вукӀарав, гьев тана Уральский федеральный округалъул старший вуго дов. Дица гьабсагӀат росу цӀехела досул, Махачкалде вукӀана дов, гьал конфетал ричула жо гьабула менеджерлъун хӀалтӀулев вукӀарав вас вуго. Махачкалда хӀалтӀи гьабуна дос, бажарана досул, цинги доваса ана дов Уралалде, Уралалда гьев цинги Сургуталде, Уральский федеральный округалъул старший вуго. Гъогъо вачӀиги 4000 газета борхана. Гьанже нужеца хӀисаб гьабулеб бугищ, гӀалимзабаца, устарзабаца, кӀудияс, муфтияс абулеб буго, гьанив 1000 хӀалтӀарав чиясул гӀанасеб кири букӀунила цо къватӀив хӀалтӀарав чиясул. Гьанже нужеца хӀисаб гьабулеб бугищ, Махачкалде букӀана гьев доставка гьабула газеталъул. Махачкалда газеталъул доставка гьабула, гьелъул хӀалтӀи гьабулев вукӀарав чи, цо Махачкалда букӀун батилаха цо 900 газета, подписка, гъоб доставкаги гьабулаан, помощникалги рукӀана. Амма Махачкалде дибирзаби ругищ? Руго. ВагӀза, радио «ВатӀан» бугищ? Буго. РНТ бугищ? Телевидение буго. Гьанже камураб щибха бугеб? Чан выпускникал ругел гъура Махачкалдаса дибирзабилъи хӀалтӀулаги гьечӀел, стройкалда гъура гьанир ругел, анкьго сонат цӀаларал гӀолохъабазул гьезегӀан гӀолохъаби руго. Щвана гьанже Уралалда. Гьанже Уралалда дица нужеда бицилаха гъура ругел, гьанже бугоха муфтизабазе гъоба махражги жоги, гьанже цо Сибиралда ккана ниж. Гьагъав чияс абуна, 20 сонаца цеве цӀалана жив лъабго моцӀалъ. Лъабго моцӀалъги цӀалун, магьариги мекъса лъолеб буго андос. Муфтиясха. Гьанже как базе, гьале КъахӀеси МухӀаммадихъги вачӀо гъос, почти 2 сагӀаталъ малъана гъосде как базе. Ва жалобаби рукӀунха, уже гъосул жамагӀаталда цӀаларал гӀолохъаби раккунха дура гьаниса, жинда хадуб как балеб гьечӀин жойин абун, нилъер кӀудияс жоги вачӀун, цебени гъос гъодинаб жо къабул гьабизе букӀинчӀха, жив муфти как базе малъейин абун, нечеларищха гъов? Гьанже гьани кӀудиясухъги щун, цо баракатги щун, гьанже вуго андов къаси вачӀана цо поправить гьавизе жив. Почти 2 сагӀаталъ малъана гъос гъосде, ну, гъодин малъунги лъугьилищха, но всё равно. Гьанже бокьарав нилъер гьанив вугев простой бусурман чиясул буго цӀикӀкӀараб образованиеги, бокьарав, гъодин мурид восанани, мурид гуревгиха, бокьарав бусурман чи Дагъистанив восанани, гьагъав чиясул гӀураб лъайги буго, ресги буго. Гьелъ, диналъул вацал, цо чиясда кӀолеб буго 500 газет тӀибитӀизабизе. Гьале опытный чи вугонани, гьеле, мисалалъе босун, нужер МахӀмуд, Шамильский районалса, гъов щвана Сургуталде витӀан жиц дов. Дов цинги Тюменалде ана, Ямало-Ненецкиялде ана, цинги Когалым, киса-кивего, почти 4000, уже 5000-де бахун ккола газета тӀибитӀизабуна. Гьанже досие щолеб кириялъул дида лъаларо, гьеб борцун дида кколаха хӀал кӀоларин абун. Гьелъ нужер КъахӀисав МухӀаммад Расулги вуго Черкесскиялда. Гьесги гӀемераб хӀалтӀи гьабуна, Черкесскиялда 8 тысяч газет буго. Гьанже ракӀалда буго гъозда 20 тысячалда бахизабизе. Баркалла, Аллагь разилъаги. ХӀакъикъаталдаги дибирзабаздехун абунани, гьазабулеб хӀалтӀи дибирзабазул хӀалтӀи буго. ТӀубан дибирзабазул хӀалтӀи буго, дибирзабазе поддержка буго. Цинги Ассаламалъул подписка цӀикӀкӀун бугеб бакӀалда жамагӀаталда жани лъалеб хисбас лъугьун. Нилъер Шамил район Дагъистаналда бищун динияб районлъун рикӀкӀуна. Цинги Шамил районалъул бищун цӀикӀкӀун гӀадамал гьабсагӀаталда дагӀваталда руго, мадрасабазда руго, дарсал кьолел руго, имамзабилъун руго. Гьединго къваригӀун буго гьаб «Ассалам» газеталъе поддержка гьабизеги, нилъер бищун цӀикӀкӀун чагӀи рукӀине къваригӀун буго. Чи кидаго къваригӀунаро. КъваригӀун заман букӀуна гъосул гӀумруялда жаниб цо нух, кӀиго нух. Къо ккаралъув ватулев. Диналъул вацасеги, цинги гӀагарлъиялъеги, хасго диналъе къваригӀун мех. Цинги гӀумруялда жаниб цо кӀиго нух букӀуна. Гьев къваригӀунеб мехалъ ватичӀони, цоги мехалъ гъов къваригӀунаро. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر». Нужедасан диналъулъ кумек тӀалаб гьабунани, нужеда тӀадаб налъи буго кумек гьабизе. Жакъа нилъеда тӀадаб налъи нилъеца тӀубанани, Аллагьасе нилъеда тӀадаб налъи, диналъул налъиха аманат. Динияб аманат, нилъеца тӀадеги босараб нилъер зарраялъ, нилъеца Аллагьасе рагӀиги кьураб, жакъа нилъеца тӀобитӀулебги гьечӀеб гьеб динияб аманат тӀобитӀизе нилъеца тӀаде босанани, нилъер налъи нилъеца тӀубанани, цинги нилъер дуниялалъул налъаби Аллагьас тӀубала. Цоясе кьезе бугеб гӀарац, цо бакӀалъа дуе щвезе бугеб магӀишат, дур рокъов унтун вугеб чӀужу, лъимер сахавула, цинги дуе цо хъулухъ-ишалъе квер бакъула, дуе хӀажат Аллагьас тӀубала. Гьединан гӀемерал хӀадисал руго гьелъул хӀакъалъ гьединан абулел. Нилъеца диналъе квер бакъанани, диналъул БетӀергьан Аллагьас нилъее квер бакъулеб. Жакъа мун тӀаде ккараб мехалъ, диналъе квер бакъиян гьариги бачӀараб мехалъ, диналъе данде кверги бегьичӀого, бажарараб жоги гьабичӀого чӀанани, вала, дир балеб мина буго, ячине чӀужу йиго, цинги гьадинаб чара гьечӀолъи буго, цинги яги цо магӀишат буго, гьабулеб хӀалтӀи камурав чи щивниги вукӀунаро. ХӀалтӀи тун айлаги абулеб гьечӀелъул, бокьани хӀалтӀи жани, бокьараб мехалъ. Гьале гьаб моцӀалъ ина дун, гьаб анкьалъ ина дун, суббота-воскресеньялъ вахъин дун. Бокьараб мехалъ, гьав къватӀив вахъинчӀунани, гьав чиясул гьабулеб хӀалтӀиялъе Аллагьас квалквал гьабула. Данде битлъине биччаларо Аллагьас. Цинги нилъеда ккезе бегьуларо гьаб «Ассалам» газеталъ щибин гьабулеб исламалъ. Цо багӀараб-барахъ гӀадин, цинги гьаниб букӀараб районалъ газет «ЦӀвайищ» букӀараб, щиб букӀараб? Я. БагӀараб цӀва, гъолъ гӀадин, цинги цогидал газетаз гӀадин гьагъадинаб гъодигӀан гурого, жо гьечӀеб жойилан ккезе бегьуларо нилъеда «Ассалам» газет. Гъоб буго, цинги гӀемерал гӀалимзабиги тӀад хӀалтӀулел, жакъа гӀалимзаби цо пуланаб хӀукмуги, цинги къваригӀараб жоги балагьизе ккани, чанго батӀи-батӀи раккизе кколеб, ва тӀахьазеги раккун, жакъа заманалда рекъон, бакӀалда рекъон, гӀадамазул диналъул щвараб уровеналда рекъон, гӀадамазе хӀажатаб информациялда рекъон, хасаб иш тун тӀад тарал чагӀи руго, цӀехон, гьаз нижеда цӀехола, битӀе, гьеничиб унти бугеб, кинаб гӀунгутӀи бугеб нижер «Ассаламалъул», цинги нижеда лъазабе, кинал нижехъ бугеб, цинги цӀаларал чагӀазул гьезул тарих кье, нижеца хъвала къватӀибе бахъила, гьагъаб жо нилъеда жаниб лъезе гьатӀад иш тун хӀалтӀулел руго гьал чагӀиха. Ва жаниб унаро щибниги мекъаб, хӀужа гьечӀеб, доказать гьабизе кӀолареб, жаваб кьезе кӀолареб щибниги жо. КьучӀаб, диналда бакьулъа, Къуръан-хӀадисалда жанисан, бокьарав чиясе бокьараб жаваб кьезе кӀолеб, цинги информация букӀуна гьаб газеталда. Гьеб газеталъ кӀудияб хӀалтӀиги гьабулеб буго, цинги хасго Россиялдехун, юждагал дин гьечӀеб бакӀалда гьабулеб буго хасго кӀудияб хӀалтӀи гъолъ. Цинги жакъа гьадин бицараб жо чияс къабул гьабулеб гьечӀо, жинцаго газеталъ цӀалун батараб жо чияс босулеб буго. Цо рахъалъ гъоб цӀалараб жо босулебги букӀин батила, цо рахъалъ гъоб буго, цинги СагӀид Афандиясдасан къуддиса сирругьу байги бихьараб, гъос кьучӀги лъураб, жакъа АхӀмад Афандиясул бербалагьиги жинда хадуб бугеб. Каждый лагъал хадуб бербалагьиги бугеб. РухӀ хадуб бугеб жо буго. Элъ буго цебе инеб. Гурони гъо цебе унароан. Цинги нилъее Къурбан МухӀаммадица байбихьун, ГӀабдулгъафур МухӀаммадица байбихьун, тӀаде къо ккараб мехалъ жодор хъизан-лъималазухъ балагьичӀого, магӀишат-яшавалъухъ балагьичӀого, нилъее диналъе дагӀват гьабурал чагӀи нилъеда цере рукӀана. Цинги умумул заман Шамил имамас гъоз бачараб хӀехьараб къо нилъеда лъала. Аварагав замана саласан асхӀабзабаз хӀехьараб къо нилъеда лъала. 120000 авараг вукӀун вуго, асхӀаб вукӀун вуго нилъер аварагас цадахъ, радияллагьу гӀангьум, дов хӀажатул вадагӀалда. Цо асхӀаб хӀежалдаса вахъараб мехалъ рокъов инечӀо. ХӀисаб гьабихъа, гьаб бакӀалде росулъан, централде рачӀараб мехалъ, нилъехъ балагьун чӀун хъизан-лъимал рукӀунарищ рокъо? Мун вачӀунечӀищин кӀалъаларищ? ВачӀине нилъее бокьун букӀунарищ? Гьадаб хӀежалдаги рачӀун, хӀежалда аварагас цадахъ хӀежги гьабун, хӀежалдаса цо гӀадан рокъове инчӀев. Цадахъал араб дуниялалда рикь-рикьун. Гьедин бачӀараб буго нилъехъ гьаб дин. Диналъе гӀоло нилъер умумуз лъимал жалго тарал, лъимал гӀурулъе рарал, каранда хахулел лъимер кьуртӀа гӀодизе тараб. Диналъе гӀоло боцӀи хвезабураб, диналъе гӀоло рухӀ кьураб. Диналъе гӀоло рижарал чагӀи руго Аллагьас киналго нилъха. Гьединлъидал цинги цо хӀал гьабун гьабулеб жо нилъер диналъул букӀунаро. Цинги цо адабалъулаб, гьариялъулаб, кумек къваригӀаралъулаб, хӀажаталъулаб, нилъее гуро, нафсалъе гуро, цинги личный жо гуро, исламалъе, Аллагьасул диналъе кумек къваригӀаралъулаб, цинги гьари буго нужедехун. Жинда лъихъа щиб жо бажараниги, бажари гьабизе рахъа-къотӀи, хъвай-цӀаралги. Лъола нилъеда баракатги. Цинги нахъ заман буго, Магьди вахъине заман гӀагарлъун буго. Цинги жакъа гьаб тӀарикъат абулеб жо дуниялалда, Дагъистаналда гурого хутӀун гьечӀо. Цо заман гьаб Саудиялъ букӀун буго, цо заман Туркалъ букӀун буго, Индиялдехун букӀун буго, цинги доба батӀи-батӀи бакӀал Персиялъехун добехун букӀун буго. Жакъа гьаб гьаниб бакӀарун буго. Гьаниб бакӀарун течӀого, Аллагьас нилъее муфтиги устарлъун кьун вуго. Устар вуго кибритул ахӀмар. БагӀар месед, кодеб щолареб жо абулев чи вуго устар. ТӀахьазда жив коде щвезе цӀакъ редкий чи абулев чи вуго устар. Гьев устар нилъеда лъалеб жакъа нилъеда жаниб лъабго вуго. Гьезда гъоркь муфтиги вуго. Цинги гьел чагӀаца нилъее гӀоло сордо борчӀула. Цинги нилъее гӀоло гьел гӀодула. Нилъее гӀоло гьел Аллагьасде гьардола. Цинги нилъеда гурхӀун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам букӀараб ургъел букӀуна, аварагасул умматалъул букӀараб, аварагасул букӀараб ургъел букӀуна устарзабазул нилъедехун. Дуниялалъулги букӀуна, диналъул букӀуна хасго. Гьединлъидал гьаниб цӀарал хъвалев чиги вуго, цинги гьенир рикьулел кагъталги руго, жиндир цӀарги хъвай, росуги хъвай, телефоналъул номерги хъвай, цинги кидал къотӀи вахъин жиндие удобно букӀунеяли заманги хъвай, кигӀана заманалъ вахъин удобно букӀунеялиги хъвай. Бегьулелъул батани. Аллагьас нужеда баракат лъеги, Аллагьас цӀунаги. Гьаниб цо кӀиго рагӀи абизе МухӀаммад вачӀун вугищ тӀаде? МухӀаммад. МухӀаммад, вачӀа цо гӀолохъабазе яхӀ лъезе. Цо кӀиго рагӀи абизе цо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъ вацал, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абун гьечӀищха? Цинги чанги бицунги рахӀматила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дица жундулгин гӀадамал дие лагълъи гьабизе гурони рижун гьечӀо. Гьелъул магӀна ккола, дица Аллагьас абулеб буго, лагълъи гьабин абураб жо жинца малъухъе хьвадизе гурони батӀияб мурад гьечӀо жинца нуж рижалдаса. Ризкъиги Аллагьас тӀаде босун буго нилъее кьезе, гӀумруги дос кьураб буго нилъее, сахлъиги дос кьураб буго нилъее, кинабниги дос кьураб буго нилъее, нилъеца балагьизе тараб гьечӀо Аллагьас. Жинца кьолеб буго нужее. Мурад буго нужеца нуж дица малъухъе хьвади, абун буго Аллагьас. Гьелъие рижарал руго дица нуж. Ракьги бижун, ракьалда тӀаде нилъ ритӀиго Аллагьас, цинги инсан ракьалда витӀиго, гьеб мурадгун, жинца малъухъ хьвадизе. Гьедин Аллагьас цоги аяталда абулеб, بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Гьеб гӀуж рехсела цо вазе МухӀаммад, قال ربك, БетӀергьанас абура, للملائكة, малаикзабазе, إني جاعل في الأرض خليفة. Адам ракьалда витӀулеб мехалъ Аллагьас абулеб, дица ракьалда тӀад халифа толев вуго. Халифа абуралъ мурад щиб абулеб муфассирзабаца? Гьев вуго дир мурад, дица малъухъе хьвадизе инсан толев вуго дица гьениб. Дица абураб жо гьениб тӀад билълъанхъизабизе чи толев вуго. Гьеб функциягун, гьеб мурадгун рижарал тӀадегӀан Аллагьас нилъ. Гьелцинги Аллагьас, ХӀасаница бицарал, Аллагьас жидее тавфикъ кьурал, Аллагьас гъорлъа рищарал лагъзал, бищун хириял аварагзаби, صلى الله تعالى عليه وسلم، عليهم جميعا, гьезда нахъе таразул бищун чӀахӀиял цинги имамзаби, авлияал нилъее мисаллъун руго. Мисаллъун рукӀинеги ккола. ХӀасаница бицуна, гьел чагӀаз гьабулеб гӀибадатги, гьел Аллагьасда щвеялъулги, гьел сабаблъун Аллагьас умматалда рещтӀунеб рахӀматалъулги. Нилъее гьел кӀудияб нигӀмат Аллагьас кьураб, кӀудияб Аллагьасул рахӀматалъул нуцӀа ккола жакъа ругелги авлияал, нилъер устарзаби. Аллагьас, хӀафизагьумуллагьу жамигӀан, Аллагьас гьал цӀунаял. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца гьелдаса мисал босизе ккеларищха? Нилъеца мисал босизе ккола жакъа гьал гӀолохъаби гьанир рачӀун рукӀиналдасаги. Ва эхеса рахъарал, жодор арзаго ишги гьабулел гӀадам, ишги бугел гӀадамал рачӀун гьанир церин нилъеда гӀодове чӀун, нилъеда гьаб жо бицине рачӀиналдасаги, нилъ цинги нечезе ккарал, нилъеца мисал босизе ккарал, нилъеца цинги нахъе, аза нахъе лъине нилъеца кутакалда яхӀ бахъизе ккараб жо буха. КӀварас кӀвараб, ккарас ккараб гьабулеб буго гьал гӀолохъабаца. Валлагьи, гьабулеб буго. Кирхун жал ритӀанаги, кирхун жал направить гьарунаниги, гьугъубал речӀчӀаялъул къазе хӀадурун хӀалтӀулел гӀолохъаби. Нилъги цо тамахго, жагъалго, цинги эхесазе ягьилин абулаха, цо цӀакъго-цӀакъ загӀипго бегьилар гӀолохъаби. Цинги рачелги къазе ккела, къоялги гуризе ккела, гӀаги гуризе ккела, къватӀирахъине ккела. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас баракат лъеги киназдаго гьабулеб, Аллагьасул ишалда, Аллагьасул диналда, цинги гӀумруги рухӀги кьезе хӀадурал гӀолохъабасан мисал босизе Аллагьас нилъее киназда тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Баркалла, Аллагь разилъаги дуда, Аллагьас дуеги тавфикъ кьеги. Дудаго лъараб, бичӀчӀараб дину ислам халкъалъухъе щвезабизеги, цинги нижее гӀакълу кьезе, насихӀат гьабизеги, баракат лъеги дол хъизан-лъималазда, боцӀи-малазда, ригьникалда. Цинги МухӀаммад Расул. Отинский. ЦӀукӀила дуцаги амнани. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасе рецц буго, нилъ МухӀаммадияб уммат бусурбабилъун гьариялъухъ. Гьединго Аллагьасе рецц буго, гьев хирияв ХӀабиб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нилъехъе гӀицӀго дин босун вачӀарав гурев, дин халкъалъухъе щвезабиян амру гьабун вачӀарав вукӀиналъухъги. Гьеб амру, диналъул вацал, дин щвезабиялъул амру, гьеб аманат кодобе босарал чагӀи ккола хӀакъикъаталда нилъги бусурбаби. ГӀелмуялъе нухде лъугьарав чиги гьев вуго. Ассалам бикьизе унев чиги гьев вуго. «Баллигъу гӀанни валав ая». Аварагас абулеб ишха, гӀалайгьиссалату вассалам, доб хӀажжатул вадагӀалда лъе ХӀасан имамас бицана, дол асхӀабзаби киналго рахъ-рахъазда рикьанила. «Баллигъу гӀанни валав ая», жиндир рахъалсан цохӀо аят бугониги нужеца щвезабе. ЦохӀо аят, цохӀо рагӀи бугонигицин гьеб щвезабе нужецайин абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нилъеда амру гьабурал чагӀи руго нилъ. Гьеб амру щвезабулев чи ккола хӀакъикъаталдаги ассаламги босун, гъов хӀажатав чиясухъе гъоб босун щвезабизе унев чи. Бала, бокьараб лъикӀлъи гьабулев чиясда бичӀчӀизе ккола жинца гьабулеб лъикӀлъи Аллагьасда аскӀоб ажру кири бугеб, даража бугеб букӀин. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лаан ягьдияллагьу бика ражулан вахӀидан хайрун лака минад-дунья ва ма фигьа». ГӀали асхӀабасде абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МугӀаз асхӀабасде абулеб буго: «Дуйила дудалъун цо чи тӀовитӀун ккейго, дуе цӀикӀкӀун лъикӀаб бугила дуниялалдасаги, дуниялда жаниб бугебщиналдасаги, гьединго багӀарал варанабаздасаги». Къиматаб жо ишха дуниял чиясе, цӀакъ бокьулеб жо буго. Кинавго чиясул рекӀелъ жанибги батулеб буго гъоб къваригӀун, диналъул вацал. Гьелдасаги цо чи тӀовитӀун ккей, битӀараб нухалде ккей, гьеб цӀикӀкӀун дуе лъикӀаб бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеле гьеб цо чи тӀовитӀун нилъедалъун ккей, нилъго хвасарлъиялъе сабаб букӀин бичӀчӀидал, нилъеда кколаха ракӀалде Аллагьас нилъее гьелде гъира ккезабилилан. Аварагас абулеб ишха, гӀалайгьиссалату вассалам: «Аддаллу гӀалал хайри кафагӀилигьи», лъикӀлъиялде чи тӀовитӀулевги, гьабурав чиясе релълъараб кири щварав вугила. ГӀахьал чи кколей гьечӀищ нилъ, диналъул вацал? Гьелъ, бала, диналъул вацал, цо жо ракӀалде щвезабизе буго нилъеца сират цӀалараб заманаялъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ханасухъе витӀулев вуго. Персиялъул ватаниги дов хан, довехун Нажаши цогидав ватаниги хан, батӀи-батӀиял ханзабахъе кагъатги босун витӀичӀищ асхӀабзаби? Гьел чагӀазе букӀунеб рохелги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозие загьир гьабичӀищ? Гьеб кагъат щиб жо кколеб? Гьеб жаниб Аллагьасул амру щвезабулел чагӀи. Гьеб Аллагьасул рахъалъа бачӀараб диналъул цохӀо масъала щвезабизе ананиги, Аллагьас гӀололъун бацӀцӀадаб ният бугонани, гьев чиясул Аллагьас аскӀоб даража киданиги гӀодобе унаро. Аллагьас гьитӀинаб гьабураб гӀамалги нилъее даража тӀадегӀан гьабула, гьеб нилъее сабаблъунги гьабула хвасарлъиялъе. Гьединго гьитӀинаб нилъеца кӀвар гьечӀого абураб рагӀи бугониги, гьабураб бокьараб пиша бугониги нилъер бугеб гъалатӀ, гьебги кӀудияб нилъ даим жохӀалде кколеб сабаблъун ккезе рес букӀун гӀемер. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер гьабулеб ишалда жаниб бищун нилъеда лъазе ккола цо жиги, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасе бокьана цо лагъасе лъикӀлъи букӀине. Гьанже диналъул бичӀчӀи щварав чи теха нилъ киналго, алхӀамдулиллагьин абила. Гьанже гьаб диналъул бичӀчӀи босун вачӀунев чи, гьасе букӀинаро дей Аллагьасул рахъалъа лъикӀлъи бокьи. Аллагьасе гьагъав чиясеги лъикӀлъи бокьараб мех гьечӀо дей гьагъаб. Дова дуца босун вачӀарав газета цӀаларав чияс гьагъав чи тӀовитӀун кканани, гьагъасе диналъул бичӀчӀи щванани, гьадаб бичӀчӀи гъосухъе босун вачӀарав чи щив, диналъул вацал? Гьелеб щибаб нилъеца гьабураб рагъариялда жаниб, иншааллагь, Аллагьасе хьул буго нилъер, нилъее пайда батилин. Нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Баллигъу гӀанни валав ая». Нужеца щвезабе. Гьаб нилъеде абулеб амру бу. Таблигъ, авараглъиялъулха, расул абураб цӀар бокьарав аварагасде, набиясде тӀаде бачӀине кканани, гъосухъе букӀине ккола таблигъалъул амруги цадахъ, гурищха? Гьагъаб халкъалъухъе щвезабиялъул иш тӀадкъарав аварагасе щвараб кириялъулъ гӀахьаллъарал чагӀи ккола, гьаб ассалам батаниги, бокьараб дин батаниги, бокьараб хитӀаб батаниги халкъалъе Аллагьас гӀололъун гьеб рагӀи кьолев чи. Жакъа нижер имамас вагӀзаялъул авалалда абураб цо берцинал рагӀаби ру ракӀалде щолеб, Къуръаналъул аяталъа берцинал рагӀиги щибха букӀинеб? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва ман ахӀсану къавлан», гурищ бугар авал? «Мимман дагӀа илаллагьи ва гӀамила салихӀан, ва амана ва гӀамила салихӀан», иманги лъурал. Гьединго кинаб цӀакъаб берцинаб рагӀийила бугеб, жиб Аллагьасде ахӀулел чагӀазул рагӀиялдаса берцинаб рагӀи щибила бугеб? Как ахӀулел чагӀазул хӀакъалъулъги абулев гӀалимзабаца гъоб. Аллагьасул диналде гӀадамал ахӀулел чагӀазул хӀакъалъулъги абулев гъоб рагӀи, гьаб Къуръаналъул аят. Аллагьас бищун берцинаб, беццараб рагӀи буго чияс халкъ диналде ахӀулев чиясул кӀалдиса унеб гьури. Гьеб гьури гибу нилъее, диналъул вацал, кири, нилъеца гьабураб гьеб щибаб галиги нилъее кири буго. Гьелъ дол кагътал росун рачӀарал асхӀабзаби, дози Аллагьас аскӀоб алжаналъ хӀакълъалаги ккана. Дов чӀваралги ккана, диналъул вацал, гьадаре архӀул чӀваралги ккана ханзабаз. Доб букӀана хӀинкъи бугеб, чӀван вачӀине рес бугеб сапар букӀана дозул, диналъул вацал. Гьеб сапар нилъерги бугелъул Аллагьас гӀоло ниятги гьабун, щибаб гьабулеб гӀамалалда цебе ниятги букӀунелъул, аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сапаралъ ине бокьарав асхӀабасда, жиндейила: «Заввидни, я Расулаллагь», жинде цо раччи кодоб лъейила сапаралъ унелъул. Аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Заввадака Аллагьу такъва». Аллагьас дуе кодоб раччилъун Аллагьасукьа хӀинкъи кьегила. «Ва гъафара лака занбак», дур мунагьги чурагил Аллагьас. «Ва яссара лакал хайра хӀайсума кунта», кив мун вугониги, Аллагьас дуе лъикӀлъиги бигьа гьабигила. Диналъул вацал, ватӀанцоял гӀолохъаби, исламалъе гӀоло хӀалтӀизе гъира ккарал. Ассалам батаниги, бокьараб дагӀват батаниги, нилъеца тӀоцебесеб бихьизабизе ккола исламалъул гьумер нилъедасанго. Гьагъаб ассаламги тӀоцебе дида кколеб буго, нилъеца цӀалун танани, цӀакъ лъикӀабги букӀина, щайгурелъул чанги чияс гъоба жаниб бугеб суал кьезе бегьула. Расул ХӀамзатовасда цӀакъаб тӀехь бугин, СагӀид Афандиясул ам бецун вачӀарав цоясда, ва гьедигӀан цӀакъаб тӀехь школазе малъизе дуе бокьидал. Дуда щибин лъалин гьикъун буго гъос данде. Ва вахъун чӀун хутӀуна, муридги вукӀун ватизе бегьула гъов. Щибха гъос абураб? Расулица гъосие тӀубараб гьумер. СагӀид Афандиясул, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьул гӀазизасул, тӀубараб гьумер назмуялъул гъос гъосие ракӀалъ бицанила. Гьагъали, диналъул вацал, нилъер хӀалияб мацӀалъ кьураб квералдалъун кодобе щвараб ассаламалъул асар дов чиясул рекӀелъ жаниб кӀудияб бакӀалда букӀуна, нилъер гӀицӀго бакъвараб, сахаватлъи гьечӀеб квералъ битӀараб ассаламалдасаги, нилъерда жаниб гьечӀеб гӀелмуялъ кьуралдасаги. Элъ ассалам нилъецаго цӀалун гьеб щванани, иншааллагь, Аллагьасе хьул буго, нилъее такъваги букӀинин, нилъер Аллагьас мунагьги чурулин, гьединго Аллагьас нилъее гьабулебщинаб лъикӀлъиги кидаго бигьа гьабилин, иншааллагь. Аллагьас бигьа гьабеги нилъер диналъул гьабулебщинаб иш. Дуниялалъул ургъелалги Аллагьас рохизариги нилъер киназего, диналъул вацал. Диналъул вацаздаги Дагъистан агьлуялда гьоркьоб рокьи, махӀаббат, диналъе къуват, дин бокьи, диналде гъира, гьеб халкъалъухъе щвезаби Аллагьас нилъее тӀоцебе нилъерго агьлуялъеги, хадубго хутӀараб гӀаммаб халкъалъеги пайда ккезабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Валлагь, диналъул вацал, ахиралдаги баркалла, киназего Аллагьги разилъаги. Нилъ руго кутакалда мунагьал гӀемерал гӀадамал. ГӀемерал мунагьал руго нилъер, нилъеда лъалелги руго, лъаларел рекӀел лъалездаса гӀемер лъаларелги руго нилъерха. Цинги гьаб нилъеца дин мурадалда, Аллагь мурадалда лъураб гали рикӀкӀун нилъер мунагь чурулеблъи лъай. Кутакалда хӀажатал руго нилъ мунагь чуриялде. Нилъеца лъураб гали рикӀкӀун мунагь чурула. Нилъеца лъураб гали рикӀкӀун нилъедасан балагь борхула. Нилъеца лъураб гали рикӀкӀун нилъер даража борхула. Дов гъазаваталда цо мушрикинас чӀвазеги чӀван гӀодев вортун инев бусурманчияс абун буго: «Фузту ва раббил КагӀба», – илан. КагӀбаялъул БетӀергьан Аллагьас хӀайги, дун чӀварав, мун гуро бергьарав, дуца чӀварав дун бергьана. Гьанже гъазаватги лъугӀун, гьанжеса хадув дов чиясда жанир рекӀелъ хӀалтӀун буго гьаб рагӀиха. Ягъарин, дица чӀвазеги чӀван, къезеги гьавун гӀодов рехун унев вугев чияс абулеб бугин, дун гьедизеги гьедун, КагӀба рукъалъул БетӀергьанас хӀайги абун гьедизеги гьедун, мун бергьичӀин, жив бергьанин. Гьеб жолъ магӀна щибилан цӀехон буго бусурбабазда. Гьоз бицинарищха, гьеб жолъ магӀна бугинха, цинги гьаб дуниял заманалъул бакӀ бугелъул, ахират вечный бакӀ бугелъул, цинги доба шагьидлъиги щвана, шагьадаталдаги хвана, абадияб рокъоб бергьенлъи щвана абураб магӀна бугин абун бицараб мехалъ, гьадав чияс ислам босанила, бусурманлъанила. Цинги Аллагьас хӀайги гӀолохъаби нилъ бергьуна. Нилъ бергьуна. Нилъеца гьеб бакӀалде таваккал тӀаме. Цинги гьеб бакӀалда къоги бачче. Цинги нилъер умумуз, Шамил имамас дагӀват, гьев вакъулищ вукӀинчӀев, къечолищ вукӀинчӀев, гьесде рикӀкӀинаби чӀухӀа-чӀухӀарал машинабищ рукӀарал, гьесда тӀад лъикӀа-лъикӀа ретӀелищ букӀараб, гьев унтулищ вукӀинчӀев, гьесул хъизан-лъимал больницалдищ рачине кколел рукӀинчӀел, гьелищ лъикӀ рукӀарал, жанир рукӀине бакӀищ букӀарал, кинабго жоги рехун тун, нилъехъе щвезабураб дин буго гьаб. Аллагьас нужее квербакъаги, цинги Аллагьас нужеда баракатги лъеги, цинги рес бугев чияс рес бугеб жо гьабеха. Гьаб районалда Ассаламалъул старший гьав Камил вуго. Цинги гьасулги цо кӀиго рагӀи. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирал диналъул вацал, имамзаби, мутагӀилзаби, гӀолохъаби, нилъ, дагьаб заман буго дир, дица цо дагьаб районалда Ассаламалъул подпискаялъулги, цинги жигар бахъулезулги, цинги цо дагьаб рехсейги гьабила дица. Цинги лъалилги ратила, масалалъе, лъагӀалица цебе нилъер гьаниб представителясдасан Ассаламги гьечӀого, гъобги почалде ккун, дагьаб къадарги дагьлъун, гъол представителалги тӀагӀун росабалъ ругел, дун гьанив щвараб мехалъ дихъе гъов горный представитель Мурадица ункъо представитель вихьизавунаха, тӀокӀаб представителалги рукӀинчӀо нилъер гьанир. Цинги гъо мехалъ имам вукӀарав ВетӀен МухӀаммадил жигарчилъиялъ гъос имамзабаздаги лъазабун, цӀидасан гьагъал ралагьун гъоркь рукӀаралги гьагъал представителалги восстановить гьарун, цӀидасан гьаб хӀалтӀи байбихьизе ккана цинги. АлхӀамдулиллагь, 18 росулъ представительги вихьизавуна Ассаламалъе, цинги гьелъе саламатаб жигарги ккана. Гьелъица кутакалда Аллагьасе рецц гьабизе ккола, цоги-цоги районалги бакӀалги рихьараб мехалъ, нилъер гьаниб, цинги нилъер гӀадатияв чи росулъ вугев магӀарухъа бокьараб Шамил районалъул, цинги гӀемерисел росабалъ вугев чи, гьес гӀадатияв чияс, гьес жиндицаго хъвала Ассалам. Досие гӀола, масалалъе, имамас абунани, имамас вахъун дова рузманалда подписочный заман байбихьараб мехалъ, гьанже унеб буго 18-абилеб соналде подпискайилан абунани, гьагъав чагӀаз хъвала. Росулъги представитель вихьизавунани, гьагъав чиясухъе рачӀун жидецаго гьадинги хъвала гӀадамаз цинги. Амма цинги гъодин нилъер гьаниб бугеб мехалъ, нилъеда ккезе бегьуларо гъоб КъватӀиб захӀматго буго гъолъул иш. Жакъа гъудин абизе имам гьечӀеб бакӀал руго хъвайил абизе. КъватӀив вахъун представитель, росулъуги представитель, цо гьечӀев, представительго гьечӀеб бакӀалги гӀемер ругелъул, вугониги цо представителясухъа тадбир гьабун, я сверун бажарулар чӀехӀиял росаби бакӀал районал гӀемераб бакӀал цо чиясде ккараб бакӀалги ругелъул. Гьебмехалъ, нилъерго гьаниб бугеб жигарчилъиги, нилъеца хъвалеб бугеб газетги, нилъер гъолъуб бугеб чӀаголъиялъухъги Аллагьасе шукру гӀадаб жо букӀина, нилъ гъол гӀадамалги рихьизе, гъоб бакӀалги рихьизе, цинги нилъ гӀолохъаби унагури. Масалалъе, лъабго-ункъо рагӀи данде кколел гӀолохъаби росулъа рахъун машиналдаги рекӀун, хасало дуре, хъищтӀезе дуре, чиндер черо дуреги уна нилъ. Цинги гӀолохъаби рахъун, цинги гъуре хӀорихъеги уна нилъ, рахъун цинги дуре гӀебедахунги уна, Астраханалде гьуде-гьани уна, цинги жидего рахӀаталъе рахъунаго къватӀи. Нилъее, нилъер районалда гӀолохъабазе росулъ нилъее битлъинабизе къваригӀун буго гьадинаб лъикӀаб берцинаб гӀадат, лъагӀалде жани цо нухалъ рехун рекӀун машиналдего Аллагьасе гӀоло ниятги бацӀцӀад гьабун, ана Табасараналде, ана Дербенталде, цинги ана Хасавюрталдехун, лъабго-ункъо къоги бахъана, ниятги бацӀцӀад гьабун, Аллагьасе гӀоло хӀалтӀиги гьабуна, бажарараб жоги гьабун, нахъ руссунеб гьагъадинаб къагӀида нилъее гьабизе къваригӀун буго. Гъоб нилъеего гьаниб бугеб тӀадегиха, цинги. Гьанже дица гьани имамзабаздаги абун ана, гъоб подписка абун маха, росабалъ хьвадун махаги абун букӀана, нилъеца цо бергьараб, масалалъе, как гъоб жо гӀадин букӀиндалха, нилъер по процентам бищун лъикӀ, цинги къец гӀадин букӀана, нилъер гъоб, чан процент щиб цебеги цо чанго нухалъ гьабун букӀана гьаниб, районалда гъоб щиб жамагӀаталъ бищун гъолъи чӀаголъи жигарчилъи гьабураб, цинги гъози кьолеб цо щиб бугони жоги букӀана, гьанже исана кьезе гӀемер жоги гьечӀо, цогияз гьабулиги бихьун, дир районалда дир ният букӀана гьаб байрахъда батӀияб бачӀун букӀанибха, гьаб матерчатый байрахъ букӀан дир ният. Гьаб букӀине буго нилъер переходящий ассаламалъул байрахъ буго гьаб. Масалалъе, исана кьезе буго гьаб, гьаниб объявить гьабизе цо жамагӀат гъозухъ букӀине буго гъоб, гъоздасан жигар бахъун тӀадеялъул цӀикӀкӀун хъваразе гъози букӀине буго тӀадеялъул гъоб. Цинги имамзабаз гьаб ккараб хӀалтӀиги гьаниб гӀемераб кумек гьабуна имамзабаз. Гъоб имамзабаздаги лъазе бокьун гъоб жума гъоза малъулев чи гуро дун, живго имамасда, имамзабаздаги цо дагьа, масалалъе, ассаламалъул бицун кӀалъанил абун гӀадамазда, гӀадамазухъе хьвадунил абун, гъолъул представитель вихьизабун, гъолъул цо интерес цӀикӀкӀун гьабунил абун, имамасул къимат гӀодой кколеб жо букӀунаро. Гьаниб чанги имам вуго дида лъала цӀар ккун, мисалалъе, КъахӀиса МухӀаммад ГӀариф, гьасда лъала жиндир жамагӀаталда жанив щив чияс газет хъван бугевали. Гьагъав представительги витӀун, дов пуланав чияс хъван гьечӀила, щай дос хъвачӀев. Досул ресукълъи батанани, гьас абуна, дова жамагӀаталда лъазабуна, жиндица дандбан жинца чиясе мухь, гьав чиясе гьасе гӀоло хъвазе организовать гьабилила, гьав чияс хъвалеб бугонани. Жакъа гъосие щибниги къварилъи ккечӀого, гъосие яги гъосул къимат гӀодоб лъечӀо жамагӀаталда гъорлъ, яги щибниги жо гъосие ккечӀо. Гьединго цӀар-цӀар ккун абичӀунги гӀемер имамзабаз гьелъие жигарчилъи гьабуна гъоз. Цинги Аллагь разилъаги гъоздасан, гьал представителал гьечӀел росабазул чагӀазги ва почалъул гӀадамазде рехун течӀого, гьагъаб жо, гьагъава рихьизаре жидерго представителал. Гъос гьабулеб хӀалтӀи батӀияб букӀуна представителас гьабулеб. В конце до концов бищун ахирисебги почалъул хӀалтӀухъан гъосул подчинённый чи кколаро. Ва почалъул хӀалтӀухъанасда абунан имамас: «Ле, гьудул, план тӀубан гьечӀо росулъ, яги цо пуланаб къадар дуца чӀаголъи гьабел», абун гъос абула: «Жив дур подчинённый гуро, вац, дун вуго хӀукуматалъул хӀалтӀухъан. Дие бокьани хъвала дица, бокьичӀони хъваларо, дир планги гьеб гуро». Гьедин абунани имам гьабизе жо гьечӀого хутӀула. Гьелъ нужеца рукӀинаро росабалъ представителал гьечӀеб бакӀаздацинги. Исанабсеб соналъул хӀасилалда дица цо дагьа цо, гьанже бищун цебесебгиха, гьанже киналниги рехселаро, гӀемер росаби руго, гьанже цо тӀоцебесеб цо 10 бищун лъикӀал хӀасилал ккун, подписка гьабурал жамагӀаталги рехселацинги гъузул проценталгиха. Бищун тӀоцебесеб бакӀ гьабаалда цинги гьаб байрахъ, переходящий байрахъ, 18-абилеб соналъ жидехъе щолел чагӀи, бищун цӀикӀкӀун подпискаги гьабураб, гьелъие чӀаголъиги гьабулеб росу буго нилъер Къваниб росу. Гьезул имамги дов представительги рачӀаха гьаб байрахъ жавабизе. ВачӀа представительги имамги. Гьаз гьабун буго, 94% буго гьазулха, хозяйство дида ккола цо гьадин лъикӀ хӀисаб гьабунани, дайги цӀикӀкӀун хъвачӀев чи цо кӀиго ватизе буго. Гьаб, ХӀасан, кин гьаб, сурат кин гьаб. Иншалла, нилъер гьадин букӀине гьечӀо, гьаб букӀине буго, хисизун нилъеца гьаб цо, да, байрахъ хӀисабалъун, матерчатый букӀине буго. Гьанже азда хадусеб подпискаялъул 82 процент, 82 процент буго бихьизабун подписка гьабураб ЗанатӀа росу буха, цинги гьаз гьабун 82 процент, хадусеб 80 процент КъахӀиб. Амма ЗанатӀа гьабураб 82 процентги, КъахӀиб гьабураб 80 процентги батӀи-батӀи щайгурелъул КъахӀиб буго 125 хозяйство, доб дагьаб гьитӀинаб бугоха, цинги бугони дагьаб цереккун буго цинги. Гьеб кӀиабилеб бакӀ, ЗанатӀа лъабабилеб, КъахӀиб ункъабилеб Мугьохъ, гьазги жигар гьабула 78 процент, 78 процент буго махъадерил. Цинги Датуна, гьазги гьабуна лъикӀаб жигарчилъи, 75 процент, 75 процент подписка буго гьазулги. Цинги ТӀаса Бакълъухъ, гьебги 72, ТӀогьохъ, 68, цинги Зиюриб, 68, ГӀасаб, 58 процент подписка, Верхний Колоб, 56 подписка, Дагъбаш, 50 процент подписка. Гьаб тӀоцебесеб 10 бакӀ буго, жибго норм палан тӀубачӀеб нилъер къанагӀатги цо кӀиго-лъабго бакӀ буго, иншалла, дол тӀубала жибго, цинги тӀинал бакӀал руго гъолги, план тӀубачӀи гьечӀеб. Унха, 30 процентха. 33, гури. Гьеб буго нилъер планги цинги. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахматуллагь. Аб магӀарул газета буго, 30 азарго буго гьелъул тираж. Гьадаб магӀарул газета дир гьари буго тӀоцебе районе дибирасдаги, дибирзабаздаги, гьал мадрасалда директор, мадрасалда вугев мугӀалимзабаздаги. Гьагъа магӀарул газета къваригӀун буго гӀадамаз, во-первых, цӀализе, гьаниб выступать гьавулесги абуна, ва гъолдасан пайда босизе, ва гъоб газета къваригӀун буго, гъоб газеталъул редакторги вуго гӀемерал санабаца дибирлъиги гьабурав ГӀабдулла, гӀемераб санабаца див гьагъаб университеталда мугӀалимлъиги гьабурав, ну, гӀелмуги лъайги опытги бугев чи вуго. КъваригӀун буго обратный связь. Ва амма цо чи лъай бугев чияс гьабурабги. Гьаниб мисалалъе босун, мугӀрузул районалъул 12 районалъул гӀалимзабаца щибаб районалда 30, почти 100 цӀаларав чи, 1000 цӀаларав чияс цадахълъун гьабунани, нужеда кин кколеб, кигӀан разница кьелеб гъолъ? Пайдаялъул хӀакъан гӀемераб разница кьола долъ. Цо буго редакциялда. Дица абулеб буго, например, бачӀунеб буго газета. ЦӀалана магӀарул мацӀалда газета ХӀасан-хӀажиясги, мадрасалда вугев директорасги, дибирзабаца кинацаго цӀалана ва доз хъвалеб буго гъоб газета цӀалун хадуб, гьаб макъалаялдасан пайда цӀикӀкӀараб буго. Гьаб цояб макъала буго дагьаб слабый. Гьаб макъалалдаса цебе, например, мисалалъе босун, дуба кӀал кквеялъул хиралъиялъул хъвалеб буго, например, хатеха букӀине. Руго, мисалалъе босун, нилъер цогиги отдел маслахӀатаб буго идаралде. Гьанже дунги дибирлъун хӀалтӀулев вуго, цо дагьав цеве дибирлъун тана Новый Хушет. ГӀемерал чагӀи руго гъура, гӀагарал чагӀи, вацгӀалгун кӀалъаларев. Гьанже цояс ячун йиго цинги жидерго цингӀал. РатӀалъун руго гьал. РатӀалъун целый гьазул тухумги, гьазул тухумги гьагъал чагӀи сабаблъун кӀалъалел гьечӀо цоцазда. Гьанже доба абулеб букӀана, мисалалъе босуха, гьани нужер районалда бугеб ситуация дида лъаларо, амма отдел маслахӀаталъ абулеб букӀана, щибаб росдал изучить гьабейила цоцалъ кӀалъаларел. Гьанже бусурманчи бусурманчиясдагицин лъабго къос цӀикӀкӀун кӀалъачӀого вукӀине бегьуларелъул. Гьанже нужеца хӀисаб гьабе, гъваридаб гӀадамазда бичӀчӀулеб мацӀалда, магӀарул мацӀалда гьагъаб цоцалъ кӀалъачӀого рукӀине бегьугутӀи, ракьал сабаблъун, огород сабаблъун, цинги цоги-цогидаб лъикӀаб статья хъванани, бизнес сабаблъун, лъикӀаб гъваридаб цо статья хъвананиха цо 10 дибирас цадахъилъун. Например, абулеб буго Шамильский районалъул дибирзабазда ХӀасан-хӀажигун цадахъ, мадрасалъул директоргун цадахъ, гьагъав лъалев чиги кутакалда махщел бугев чи вуго, гъол киназдаго цадахъ абунани, вай, реццо, нужеца гьаб гъваридаб, мухӀканаб, докторский уровеналда бугеб цо статья хъвай цо. Гъоб статья хъвай цо жо буго. Амма хал гьабизе ккеларищ, ва гьаб статья цӀализе буго, например, 1000, 5000 Шамильский районалъул чияс, например, 10000 ботлихчияс, цо рокъоб букӀунаха щуго чи теха вукӀине. Гьанже хӀисаб гьабураб мехалъ, магӀарул мацӀ 30 000 газета, лъабго-щуго чи рикӀкӀуна. От 90 до 150 тысяч чияс пайда босихъин буго гьагъалдаса. Гьанже цо хӀадурлъизеги хӀадурлъун, нужеца хӀисаб гьабе, цо 20-30 дибирас ва гъозда докторский гӀанасеб уровень бугев гӀалимчиги цадахъ вукӀун хъвараб статьяги. Гьанже цо гӀолохъанчияс, цо мадрасаги цӀалун, цо, конечно, гӀолохъанчиясул бацӀцӀадаб ракӀги къаси тагьажудалдаги вахъун гӀодулаго, ният бацӀцӀалъиялда барабги букӀинаха. Ва амма гьалцоязулги бугелъулха ният бацӀцӀадаб. Ниятги бугони, гӀелмуялъул уровеньги бугонани, гьагъал чагӀаца цадахъ халкъалъул ургъелги гьабун, цо моцӀида жаниб цо статья хӀадуранани, напримерха. Шамильский районалъухъ кьолеб буго, щиб бугеб мугӀрузул районалда проблема. Шамильский районе дибирзабацаги борцулеб буго, проблема буго, гьале гьаб проблема буго, яги гӀагарлъи цоцалъ, яги риба хӀалтӀизабулеб буго, яги, мисалалъе босун, цинги вовремя руччаби рачулел гьечӀо гӀолохъабазе рукъ гьечӀин, цогидаб проблема борхана цо Шамил районалда бугеб бищун кӀудияб проблема. Хъвана статья. Бикьана газета, гъо бикьулев чиясги абуна, ле, гӀолохъаби, нилъер ХӀасан-хӀажиясги, киналго дибирзабацаги цадахъ, гьаб нилъер бугеб проблема районалда номер один бугилаги абун, хъвара макъала буго гьале газета бакьулъ. Воре, нужеца гьаб цӀаличӀого тоге. Хадуго жамагӀаталдаги цӀехана, рикьана анкетабиги, 1800 чиясухъе бикьана анкета хозяйствоялде. Хъвана гъол гӀадамазда абуна, воре, гӀадамал, нужер бугеб проблема, нилъер машгиталда бугеб, бусурбабазда гьоркьоб бугеб проблема хъвай. Хъвалеб буго 1800 чияс проблема. Халкъалда гьоркьоб диналъул бугеб проблема. РакӀарулел руго анкетаби, вачӀунев вуго представитель районный дибирги мадрасалдаги чи гӀодор чӀолел руго. Гьа, цӀалулеб буго, проблемаби, кинал проблемаби ругилали. Гьа, всё, бичӀчӀана. Разилъана гъол гӀалимзабаги, бугищ гьаб проблема? Буго. Гьанже хӀадурана жеги цо кӀиго моцӀалъ цоги вагӀза. Нилъее къваригӀун гьечӀо гьаб газета букӀине, подписка гьоболасул хӀама гьекъезе бачанищ, бачан, гьекъанищ лъаларо. Амма гӀадамаца абизе бугила, нужеца бикъулеб бугин. Гъоз гӀадамаца пикру гьабизе бугила, жал магӀишаталда хадур рукӀана. Гьанже гъов дагӀваталда вугев, гъовго Мурад, гъосул вацуго бизнесалда, гъовго МахӀмуд, нужер районалса. Гьанже хал гьабун рукӀинареха гъозул вацгӀалзабиги гӀагарлъиги, жакъа гьал хӀалтӀизе бизнесалда метер рачӀинаро гъораса гъол рекӀун машинаги бугонани, лъикӀаб минаги бугонани, гьаздаги ккеларищха, я вац, киса вац гьазие абун. Гьас щай пикру гьабулареб, гьале гӀалимзабаца бицулеб буго, Аллагьас абулеб бугила инсанасдеха, мун дие вижун вугил, гӀибадаталъеги, дагӀваталъеги, лъикӀабщинаб жоялъеги. Амма дуниял дуе бижун бугил. Амма нилъцинги Аллагьасеги рехун тун, динги, дагӀватги, гъоб жоги тун, магӀишаталда хадур лъугьараб мехалъ, ва гъосие щолеб гьаб, гьав дагӀваталъе Аллагьасе гӀоло арав чиясеги кьеларищха доб, машинаги, цоги-цогидаб жоги. Гьанже дица цо цӀакъго навязывать гьабураб жо ккечӀого букӀине, дир нужеда гьари буго, магӀарул мацӀалда бугеб газета цӀале, гьудулзаби. Гьеб дидаги абуна муфти кӀудияс, дуца цӀаличӀони гъоб гӀадамацаги цӀалуларила, дибирзабазда нужеда гьариги буго, давай нилъеца гьаб газета гьабила цо реально халкъалъе пайда щолеблъун. Гъоб азаралда хадуб подписка буго нужер гьаниб. Гъов щвараб газетаялъул гӀадамаца, ва, машаллагь, газета лъикӀлъун буго, гьаб газеталда букӀараб статья бихьанищин, халкъалъ бицине ккола. Шамил районалда простой халкъалъ обсуждать гьабулеб гьечӀонани магӀарул газета, гъоба бачӀараб статьяги, гъол гӀадамаца абизе ккола, гьагъаб магӀарул мацӀалда бугеб статья, я Ислам.руялда, Исламдагалда сайтаздаги гьечӀос, бихьанищ гьаб газеталда бугеб статьяялъул къувалъийин абун, гьедин абуледухъ къваригӀун буго гъоб газета лъикӀлъизе кумек дибирзабаздаса. Вассаламу гӀалайкум. Гьанчи дугӀа гьабила, гъол цӀар хъванатила гьав. Кьурайш ва кахтал дугӀа совет. Гьанчи дугӀа гьабизе МухӀаммад РатӀикан. Амин.